Čau, ženo, tjena sam še videla, čau. O, znam. Čau. Grije. Jaz sem prišel z mano. Me mi pripeljali. Ja. Mi, moj mož, ne? Aha. Jaz sem čula enkrat, Rajka je bila Ajde pipa, pomarańczowy sred. Mas takrat si ugotovil, pa danes ne vem, kako se spravi. Nema je u redu, resi. Govori da je neverjetno, ne? Pa je to bo Marino, ćeš švijet? Ćeš švijet? Gdje smo bili na kozini? Kaj si bila u vojsku? Ja, pred 2 mjeseci. Pa smo bili na Turku, pa je bilo u Moncu. Živio, me veseli da se vidimo letom. Ono boštir, ko bomo tasirali. Ja. Ker me njeno Če Vera reče, da bomo. Vodila bomo prišli, pa tako drugače. A sem res rekla. Za naše cijenjene dovršice. Pa si mogla pustiti u vazi. Vedajte, jih bom dala nazaj v vazo. Samo da delči slika. Mlado svetja svojega vrta in svojega balkona. Tako je, to je največ A vredno. poslušate? Lidija na govor. Lidija na govor. Muziko bi mogo isključiti, opet ne uraditi. Pa ne, jaz sem juha. Ne, da Rika ostanemo. Alo, pa vstanemo. Da se predstavimo. Ne da slikaj, ne da. Ja, čakaj, zdaj bom z moje slikala. Čakaj, zdaj, kje to je slika. Čudovito, hvala. In največ je vredno, ker je z vrta. Z vrta. Tako, to je. Voda dišeče. Sem se Omamno. odločila, da ne bom nič govorila. No, ampak kako bo to težko? Ja, si Čeprav premaknila. zelo težko. Gleda Nedo. Dajem prednost moji dragi sestri, ki je ravno tako jezična kot jaz. O ne, se pa skrijem pred tabo. O, No, skrepo. pa se zmanjšam, da bom manjša od tebe. Alo, dej. Še malo, da vas še slikamo na naši. Vera, ene rožce, znaš, Hvala za vabilo. Rade smo prišle in še bomo prišle, kadar bomo lahko. Ampak, glede na to, da vendar ta leta bežijo, In kako hitro. in kako hitro ne, bežijo, ne morem reči, da prav zagotovo, ne? Ampak trudili se pa bomo. Je. In vi pa tudi, ne? Ker pridno greste za nami. Pridno. Ampak nikoli nas ne boste Da bi ulovili. mi dosegli to, kar ste vi. Razdalja, to je interesantno. Tako. Ne moramo uloviti, ne? Dobro, hvala vsem. Lidija Ki je tako prijazno podarila pridete. rožice z mojega vrta. Ne vse, Ne, vse prosim. samo te Vem, rožice. A jih imate? Vse posebej sejo, veste, kako
Prejšnje do Lidije. Zdaj gremo, Nazaj še pridemo. A bo držalo? Tako. Hvala lepa še enkrat. Lepo pozdravljam. Srečno vse. Hvala vama, da ste prišli. Zdravje naj nam bo naklonjeno.